qab tiag, seb puas qab tiag. Qab cuag. Qab qhiav yom. Muab qhiav ntua thiaj qab. Qab cuag npawg lem nyob qub. Nqos qaub ncaug Muab rau lawv saib rau no. Tsis tau nrhiav tes yam tes thiab. Tsam tsheb tuaj tsis tau kov tias qab tiag. Tseem qab naj tes tau ntxuav los yam. Puas qab yog? Puas qab? Qab. Koj tuaj los? Na, cov me nyuam twm uas ua ntej yuav pham txug le no yuav tsum yog tus phawj twm uas zoo li tus phawj no na. Yog ib tug phawj twm uas luj tshaj plaws nyob rau peb qhov khej tam sim no lawm. Peb qhov khej no ces tus no tus luj tshaj plaws lawm na. Qhov sab ntshe yog thaj tsam 1 mev 80 lawm. Qhov ntev thaj tsam 2 mev na, qhov ntev tau zoo nrag. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. No, thaum tus noob xais no wb tuaj saib twm ces pom txhia qhov hub xib ncw nyob ntawm kev no wb de los noj na. Pub hnub ib wb tuaj wb twb pom tab sis mas los, pub hnub ib wb tuaj twb pom tab sis mas wb tsis nqa ntsev na. Hnub no wb nqa ntsev tab sis tuaj, kom tus noob xais no mus dam los peb noj na. Nws dam no qab tiag tiag, tau ntev no tsis tau noj qaub xib li. Dam tau los txog li no. Ub, ncw roj tas tas. Qab xwb nrov no. Loj zem xwb mas no. Qab tiag tiag. Noj qaub tag ces mus saib twm. Qaub tiag nkaus tom qhov quav ib pas coob khiav hais. Ntxim qab tiag tiag ho. Ncw roj tiag dawb paug. Kuv xav wb noj tshem no wb noj tsis tas os los yog. Lam tev rau cov xib saib. Lam tev rau nej saib lawm, wb ces noj tshem no xwb ces kuv xav tias wb noj tsis tas. Saib haus xov tooj no nkaus tsis tshua ncw tab sis mas no ncw kawg nkaus. Hnub no wb npaj kua txob sib tuaj na. Npaj kua txob sib tuaj ces no nej saib lawm. Tso noj tig sab pem no sab. Tshaj plaws. Puas qab? Tshaj plaws li. Los qaub ncaug tiag. Qaub txib mas. Qab npaum nkaus tej tug hluas nkauj loj loj, nce qab dawb paug. Qab npaum ntawd ne. Tuaj, tuaj kuv thaij kuv noj. Twb tham. Zoo na, wb tuaj mus los txog kev no, qaub xib kawg. Ntxim qab tiag, noj tag seb puas qab tiag. Qab tiag. Qab nqa qhiav yom. Yuav muaj qhiav ntxuav thiaj qab. Qab tiag npawg Lem Naj Qaub. Coj tuav kiag noj thiaj qab. Coj nej saib cov qaub, ntxim roj tiag tiag. Hais npawg Lem no, qaub ncaug sib laim lawm tsam no. Ub yuv, tag nrho. Thov cog noj mas hnyav. Qab tas. Hnub no npawg Lem tuaj mus saib twm lawm. Puag tim qhov, puag tim no na, deb tag kev na. Plas no mas yog nce ko taw los xwb mas 1 xuab moos na plas no na. Kuv nce los 1 xuab moos kawg, kuv twb tab kiag. Nce los mas 1 xuab moos na. Ces lub xais nqhis rau yawg Tuam Koob Thaij Tsis Laij noj hais yog kuv los tuav yawg noj. Saib npawg Lem noj ces nqos qaub ncaug tsis. Muab rau lawv saib rau no. Tsis tau nrog tes yam tes thiab. Tsav tsheb tuaj twb tau kov tias qab tiag. Tseem qhab naj tes tau ntxuav los yam. Puas qab yog? Puas qab? Qab. Qab tsoom phooj ywg sawv daws. Tej no ces pib tub xuab tsob tsum yog ntsw roj tag nrho li na, ces qhov no ces qhuav. Nrug noj, nrug nws noj qaub txhij tag mas mus saib twm mas thaij mej sawv daws saib tau saib hais tias peb cov twm, peb nyob teb chaws toj sab peb yug twm coob npaum caag. Tej kev tuaj mus saib twm ces phem mus no, no los caij tsheb cav tuaj li na, ces qhov no phem dhau ces muaj qhov tus kab hoob no ces thiaj tau nqis txog no ces yawg nres tau kuv. Twm nyob hauv kwj ha hauv no na, hauv cov kwj ha no ces twm pw pawg lug hauv no xwb mus txog. Peb mus saib saib peb kev yug twm saib coob npaum li cas na tsoom phooj ywg. Caij tsheb pais. Txog qhov no ces twm pw pawg lug pais kuv tais taw, qhov no ze hauv ne. Pais koj mas ntej. Phem tag, twm mas coob tag tag lawm tsoom phooj ywg sawv daws lawm. Ces peb ua ke mus saib twm hab os, twm xya me nyuam zog ces hnub no txhaj le tau tuaj saib twm lawm. Mej yuav pum twm pw pawg lug tid os. Cov twm nyob pawg lug tid ib txha twb lug tsis tag ne, twm pawg lug txug ze mam li thaij mej sawv daws saib na. Twm xya me nyuam zog ces nqa tshuaj tuaj pub twm hab nqa ntsev tuaj pub twm hab tuaj saib twm lawm. Peb nyob toj sab no peb kuj tsis paub dab tsi ces yug twm ib xyoos ib xyoos ces xa ib tug ib tug rau yug ces yug yeej yog txhwm tau tas kuj tau me ntsis nyaj coj los siv huv qhoj phua los huv yug cuab yim neeg na. Yog li ho peb mus saib ntsis txug tim cov twm mas thaij peb saib. Nqes lug txug kawg kwj ha no na, tam sim ib tab tom yuav pais saib cov twm nyob sab tid na. Coj peb sawv daws saib hab, peb cov twm saib, cov yug twm ntawm peb yug cas na, peb yug tso raws tha ma xaj na, yug npej tha ma xaj na. Kuv coj peb mus saib peb cov twm zoo nkauj li cas na, ob lub no zaub tag, cov twm me ntsis yuag tsis txog li ob lub ntawm na. Los tej qhov no tid. Ib puas tawm los 200 300 hectare lawm, lub qhov no txav tshaj plaws li. Hla ob peb lub roob ob peb lub hav nkaus na, muaj ob peb pab nyuj peb pab tseem tso txav los no nkaus lawm na, kuv coj peb mus saib, peb mus saib cov tim no thiab, tsa me nyuam li tag na. Ob peb lub no tim tsa tsa lawm na. Nkos dhau, tua koob rau. Coob npaum li no na, zaub tag nti tim yuag. Peb mus saib tias. Pab no yog ib pab tsis tsawg thiab, nyob rau ntawm lub tshav no. Lub tshav no peb muab npej ua ntau ntau, los ntau tos na, peb tuav dlawg tso ua ke no na, peb twb coob no cov tim no peb muaj 10 18 leej cov tim no na, tab sis mas kuj coob kawg kawg li hab. Mus tim no xaa laib me nyuam phom kawg kawg li hab. Koj tug los? Na, cov me nyuam twm uas ua ntej yuav pham txug li no yuav tsum yog tus phawj twm uas zoo li tus phawj no na. Yog ib tug phawj twm uas luj tshaj plaws nyob rau peb qhov khej tam sim no lawm. Peb qhov khej no ces tus no tus luj tshaj plaws lawm na. Qhov sab ntshe yog thaj tsam 1 mev 80 lawm. Qhov ntev thaj tsam 2 mev na. Qhov ntev taub hau zoo nrag ha. Phawj. Zoo nkauj pham kawg li yom. Thaum yug tuaj pum kag yug tas yug tug nam twm nws xaa laib cov me nyuam phawj los yog cov me nyuam uas pham no ces ua rau yug zoo sab tshaj plaws na. Tuaj dleb li caag tuaj txug sav npaum caag los yug yeej tsis tau muaj npa ham txug ntawm yug li na. Tuaj pum tej caj no hab ces yug zoo sab tshaj plaws li na, thaum pub ces yug rau qhov tas yug tsis paub khwv nyaj li ces yeej xaiv tej caj no coj lug siv rau ntawm yug cuab yim neej xwb na yom. Ces tej tus maum tim no xaa tau me nyuam zoo nkauj ces yug zoo sab zoo nkaus. Yog ho ib muab nteg pub tshuaj, pub tshuaj rau kom nws txhob tso quav dlawb yug thiaj li saib tau tsuag ncua na yom. Peb yuav muab xav pob ntseg tuaj rau qhov tas kom peb txhob, peb coob tso ke ces kom txhob sib loos na. Twb yuav nkag teg txhom tim tam sim no, ib ntsis txhom tau li cas thaij rau nej saib. Tus phawj twm peb tab tom pum tam sim no yog tus phawj twm uas peb, tus zoo nkauj tshaj plaws ces peb tso coj lug ntaus maum na. Ntaus maum kom tau cov me nyuam zoo nkauj, cov me nyuam xum npus thiaj li zoo nkauj na. Yog ib tug sab kawg hab luj kawg tab sis mas tus tim no tsis tshua ntev, tab sis yeej tsis yog hom, yeej hom luj kawg li na, yeej hom tsis tau li na. Yog tus tim no yog ntev li ob dlus ntxiv ces xav tas ntev heev li lawm. Tab sis yog ib tug phawj twm zoo nkauj tshaj plaws na, peb coj lug ntaus peb cov maum xwb na. Saib ne, peb neej yug nyuj yug twm ces kawg li no. Yog, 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 yog. Twm ntshai nqa tus pas lug kuj txav ntev dhau. Txav, tus noob xais no txav xyoob ib yam xyoo tus me nyuam twm puas tag, lug pub tshuaj hab lug txav pob ntseg. Tim ces coob tag tag lawm na. Ntawm no yog ib paab, paab no yog paab tsawg, paab coob neeg nyob rau lub roob no rau tom sab nraud u lawm ces nyob puag nraud ncauj ke tuaj lawm. Qhov no wb nqeg tsheb cav pub peg lub roob peg qhov tuaj, yog wb tuaj taw ces 1 xuab moos tuaj txug nuav, tab sis wb tuaj tsheb cav ces sai sai xwb. Zoo nkaus twm tib lug tsis tag los yog cas. Yog ne, ib plag ib xyoo tau wb mam li thaij mej saib thiab, ib xyoo tau wb yuav muab txav pob ntseg hab pub tshuaj li cas rau na. tsev me nyuam twm luj luj, ob lub me nyuam twm luj ib puag tsis yeej xwb. No ces wb muab ntsev rau twm noj tag, wb txhom me nyuam twm pub tshuaj tag ces mam twm coj me nyuam tsiv pem hav fab ces wb saib twm tag ces wb pem tsev. Pem tsev lwm zaug rov qab tuaj saib dua lawm, ob peb hnub plaub hnub twb lug tuaj saib lawm na. Yog tas ntev kawg ces ib yam thiv, tab sis qhov no yog yus tsis muaj hauj lwm, yus muaj hauj lwm kawg mas ib yam thiv yus haj tuaj saib lawm, tab sis yog tas yus nyob ces yus tuaj ib hnub ob hnub tuaj ib lwm na, tuaj saib yus cov tsaj no na. Pem tsev li ntawd xwb na, tig rov qab mus tsev no na. Twm ces tseem qhia ntsev tau zog tab sis mas muab ntsev pub tag tsis txaus noj na, rau qhov tas twm coob dlhau. Tus dlej no tus dlej Naj Kas, nyob rau sab no muaj ntseg kawg nkaus na, tab sis mas ob peb xyoo no peb neeg muab muab heev kuj tsis tshua muaj hab tus dlej no. Tab sis yog muab thaum twg tau noj thaum ntawd na. Ntawd hov muaj ib lub pag tub tub. Li ntawd na, pais pem tsev. Ces yog ntawd muab qab coj mej tuaj saib twm dua na, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, pab tiv tas subscribe rau kuv hab. Txog qhov no ces tsheb txog qhov no ces nce toj rau los tsis tau kuv nqis no ces kuv thaij nce toj tiag tiag qab no puag pem. Tseem tshuav ib kab nce toj no puag pem. Tuaj taw ces sab tiag tiag. Puag nig kuv tuaj taw kuv twb mus tsis tau. Ces nce toj tas. Saib twm puag tim qhov liab tim no, los mus rau kwj ha hauv no ces twm nyob hauv no ne. Twm nyob puag hauv kwj ha ces wb los mus ne. Pais, nyob zoo nej tsoom phooj tsoom ywg na. Kev saib nyuj saib twm mas khwv tas tas, tsis yooj yim kiag li thiab. Lub roob tim no yog, lub roob nej pom no yog lub roob Phu La Phoj na, Phu La Phoj. Lub roob thaum ib txhia neeg hav zoov nyiam nyob, ces lawv nyob pem no, lawv nyob ces pem no, pem no muaj ib co quav tsev. Ntawd zoo siab tau ntsib nej hnub no na, tas lawm nyob zoo nej sawv daws caum kuv thiab ne, pab tiv tas kuv, pab subscribe rau kuv thiab ne, ua tsaug ntau ne tsoom phooj tsoom ywg los yog tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws na. Pais os, nyob zoo nej os. Nyob zoo tsaus ntuj ne tsoom phooj tsoom ywg, tej me nyuam yaus ua si lom zem tiag tiag na. Xav txog thaum yus tseem me nyuam yaus yus ua si ntsia lom zem mus no thiab. Xav kom yus me me aiv yus khiav cuag dab tsi, cuag qaib li no, cuag rab npauj no xwb thiaj tsis nyuaj siab. Tshaj peb qij pais, tshaj peb kuv thaij mej. Kho siab tas cov no ua si, tus quaj cas los muaj, tus qw li cas los muaj, lom zem tiag tiag. Khiav mus puag pem, me nyuam yaus khiav dub vog no. Thiab yog ob hnub no muaj covid corona me nyuam yaus thiaj li pais pw teb tas thiaj tshuav tsawg xwb. Yog tiag tiag mas tshuav ntau tshaj no na. Tab sis mas lawv pw teb tas muaj kab mob, lawv ntshai kab mob lawv pw teb tas, tsaus tsaus ntuj thiab. Thaij tsis laib zoo, lam saib ua si no ne.